Díomh agus fáilte i dteis. Iniu bé muid ag breathnú luas an cheol. Ach solad as simid ó mu sibse in an na handmhíthe seo a anam nuam. An chéad ceann atá aim ná seilide, gíria agus síte. Maisibh cid é an ceann is muile as tuair fad. Mis sé ceappa gur bíon seilide tá an agus dar nóí sí an síte an tanmhí iscipaí ar danas cosú. Nis is féidir linne na anmhíthe seo a úsáid le chuirsí síana ar cecho scipaí nó cecho máil is a don ceol. Tá mis sé go písa go óran a henam. Agus éis leis agus déan iirecht anmhí a ficha le chuirsí síana ar an luas. Céir de cheapan sibh, mar sé sin máil nó scipaí, bhí sé máil nach rá. Mar sin déiteach an seilide a úsáid le chuirsís a dhéanamh ar an luas. Nis, ó thaobh cheolde cuid mhaith an am úsáid tar focail ón iodál le chuirsís nó téirmíocht ceart a úsáid chun chuirsís a dhéanamh ar luas an cheol. Seachas máil nó scipaí. Mar hampla, ceol amháil is féidir linn an focail lento a úsáid. Gon gíria tá an gíria scipaí, ní sé thóscipaí leis an síte ach fós tá sé scipaí go leor, agus úsáid muid allegro le chuirsís a dhéanamh ar an luas sin. Ach an ceann is scipaí ar fad an síte a richins ar luas lasrach is féidir linn an focail presto a úsáid le chuirsís a dhéanamh ar an luas. Inis, duine me sampla díomhanis, tá me gáil an tún céanna a henam, a gáil bhaid luas an seilide, suas go luas an síte. Bígí géisteach inis. Agus uair eile. An scipaí ag deire. Nis, bígí géisteach le ceol Somália, agus beidir go mééis sibh an ceann go na handmhíthe seo, an seilide, an gíria nó an síte, ach cuinú orthu le cuinú cécho scipaí nó cécho máil is atá an cheol. Agus sin weim sinniu, sán go fáil.